Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya, channel Notebook ID, membahas seputar laptop, membongkar rahasia di balik suksesnya para juragan laptop. Oke, buat kamu yang baru lihat channel saya ini, jangan lupa subscribe, like, and share, dan tanda lonceng, dan juga dapatkan informasi-informasi bermanfaat seputar laptop Anda. Dalam video kali ini saya akan membahas mengapa laptop Anda cepat mati padahal masih garansi, ya guys. Nah, di sini akan saya ulas tuntas bagaimana caranya agar laptop Anda awet tahan lama, ya. Tentu saja kita perlu maintenance. Maintenance di sini dalam artian baik software maupun hardware, ya. Kalau software kita bisa memperbarui Windows, memperbarui program, kita bisa mendefragmented hard disk. Tetapi kalau dalam hal hardware kita harus clean board. Clean board artinya membersihkan board atau membersihkan motherboard. Nah, dalam video kali ini saya akan memberikan atau mempraktekkan bagaimana cara mengclean board Asus X540LA-XX036D. Oke, mulai kita buka. Di sini kita harus hati-hati. Setelah casing terbuka, jangan langsung kita tarik, berbahaya. Kenapa? Karena ada soket fleksibel touchpad dan fleksibel keyboard. Saat Anda menarik langsung atau secara dipaksa, Anda bisa mematahkan soket-soket tersebut. Oleh karena itu kita harus buka perlahan seperti ini. Dalam pemakaian 6 bulan, biasanya laptop Anda di dalam motherboard terjadi banyak tumpukan kotoran debu. Inilah yang menyebabkan kenapa motherboard atau laptop Anda lemot dan mudah cepat mati. Ini namanya SSD, ya. SSD ini dapat kita manfaatkan untuk meningkatkan fast loading laptop Anda. Selain fast loading, SSD juga mampu membuat kinerja motherboard Anda menjadi ringan dan maksimal karena tidak ada beban piringan yang harus diputar. SSD sudah menggunakan solid state drive, jadi tidak menggunakan piringan lagi seperti hard disk. Hal inilah yang menyebabkan mengapa SSD sering digunakan sebagai obat atau pil anti lelet. Oke, langsung saja kita ke step membongkar motherboard. Di sini ada soket LED. Tentu saja kita perlu cabut terlebih dahulu. Akan tetapi pastikan baut grounding untuk khusus laptop Asus X540 ini kita lepas terdahulu agar supaya arus dari baterai ke motherboard terputus. Kemudian kita lepas baterainya. Selanjutnya kita buka baut WiFi dan kita cabut WiFi cardnya. Dan selanjutnya satu persatu kita lepas baut motherboardnya. Pastikan semua motherboard terlepas dengan benar dan sempurna. Jangan sampai ada terlewat atau satu baut yang tertinggal. Kemudian kita tarik motherboardnya. Dalam melepas motherboard kita perlu hati-hati karena ada beberapa soket yang harus kita terlebih dahulu, yaitu soket speaker. Dalam melepas RAM kita perlu hati-hati. Gunakan 2 jari untuk melepas soket RAM tersebut dengan cara menarik ke kanan dan ke kiri secara bersamaan dan kita tarik lurus ke atas. Dalam momen ini Anda bisa tambah RAM menjadi 4GB, 8GB, atau 16GB. Karena bawaan dari pabrik RAM hanya 2GB. Inilah perlu kita
mengetahui bagaimana cara membongkar motherboard ya. Selanjutnya kita bersihkan motherboard menggunakan sikat gigi ataupun kuas. Kita berikan sedikit cairan pembersih, bisa menggunakan bensin, bisa juga menggunakan alkohol. Hal ini kita perlu lakukan untuk membersihkan selah-selah komponen elektronika yang kecil, debu-debu yang hampir korosi menempel di bagian komponen-komponen elektronika ini agar bisa hilang dan benar-benar bersih. Selanjutnya kita akan bersihkan prosesor dari bekas-bekas pasta yang sudah mengering. Kita buka 4 baut heatsink. Setelah kita buka, maka akan terlihat bekas pasta yang mengering. Nah, pasta yang kering tersebut kita bersihkan sampai benar-benar bersih. Gunakan bahan yang tidak terbuat dari besi seperti atom, bekas pick, ataupun alat untuk membongkar laptop. Setelah pasta yang kering tadi kita bersihkan, kita berikan pasta yang baru kembali. Setelah motherboard benar-benar bersih, kita pasang kembali ke dalam casingnya. Kemudian kita pasang soket-soketnya kembali dan pastikan tidak ada soket satupun yang tertinggal. Nah, setelah itu perhatikan pada lubang baut ada tandanya seperti ini, tanda segitiga. Itu artinya baut untuk motherboard ya. Jadi kita baut, jangan sampai tidak kita baut. Dan di sini tidak ada tandanya, itu artinya ini adalah baut casing, tidak perlu kita baut. Selanjutnya pasang kembali WiFi card yang kita lepas tadi.
Nah, di sini saya akan menambahkan harddisk. Jika tadi kita saat bongkar tidak ada harddisknya, karena memang laptop ini sudah di-upgrade memakai SSD. Jadi harddisknya dilepas. Nah, pada kali ini kita akan coba menggunakan dua-duanya agar supaya penyimpanannya menjadi besar ya. SSD ini kita gunakan cukup 120 GB saja dan harddisknya 500 GB sebagai penyimpanan. Dan ada hal yang terpenting lagi, ketika semuanya sudah kita pasang, saatnya kita akan memasang keyboard, akan tetapi jangan lupa isolator yang berbentuk plastik ini untuk kita pasang terlebih dahulu. Hal ini jika tidak kita pasang akan bisa menyebabkan kematian pada laptop Anda, maka waspadalah, jangan sampai lupa. Selanjutnya kita pasang soket keyboardnya secara hati-hati. Pastikan soket keyboard ini terpasang dengan baik dan sempurna agar tidak terjadi pengulangan pekerjaan yang akan membuat hilangnya waktu Anda. Setelah semua komponen kita pastikan terpasang dengan sempurna, kita tutup casingnya dan coba kita nyalakan. Apakah berhasil? Oke, dan berhasil. Terima kasih telah menonton video saya kali ini dan sampai jumpa di video saya selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.